Buongiorno, oggi vi mostro cu 5 euro che potete accattà e che potete mangià. Ammucce, vieni appresso a me, vieni. Vicino a me. Allora, un pugnetto di scampi, ve lo facciamo pesare e ve lo facciamo vedere. A 9 euro al chilo vengono 1,50 euro. Vieni vicino a me, vedi, faccio dei frutti e mare. Vieni. Mettiamo due lupini e due fasulara. Costo 1,50 euro. 1,50 euro sono 3 euro. Poi facciamo mezzo chilo di cozze, 2 euro, e cozze che belle, risvemmo 100 depuratori e bacoli e facciamo un bello satè che cozze, oppure una papata, quello che volete, un primo e una papata, amoci, Facciamo vedere con 5 euro in pescheria che potete mangiare per due persone. Allora, calamarata, scambette piccerille, fasolata, lupini, una bella impapata di cozze con coppe a cascata, sale, produsino, olio e aglio. Andiamo a cucinare, via. Procedimento, olio e aglio. Procedimento mettiamo prima le fasolare, perché? Perché la fasolare è più dura ad aprirsi. La mettiamo e la facciamo rosolare. Due minuti che abbiamo messo le fasolare, mettiamo i lupini in, e le facciamo fare insieme alla fasolare. Man mano che si aprono, li dovete togliere perché sennò si rimpiccoliscono, vedete? Che faccio? La fasolare è sempre dura, è una capa tosta fasolare te. Mi scampi, aiuto, scampi, non sgambi, e pomodorini. Saliamo e buttiamo la pasta a cascata, vai. Per fare una grande ampapata di cozzica, pepe e un pochettino d'acqua e mettiamo le cozze quando bolle tanto, ma lo faccio a barriere come mamma fa. Ok, scuotete un pochettino e mettete il coperchio. Dopo circa 3 minuti, guardate il risultato con me, guardate. La cozzica china di pepe. La tengo china di pepe, la cozzica tengo. Mamma mia. E che sapore amba padella. Voglio, la pasta è pronta, la alziamo, bella ardente, la facciamo saltare. Una trentina di secondi dentro al sughetto, guarda qua, guarda. Vedete come viene crema, guardate qua. Aspetta, vedo rumore, vedi. Il momento di impiattare, senti, senti. Sì. Mamma mia, che sapore. Poi che produsino a cascata. Mamma mia, che spettacolo, guardate sto piatto, dici la verità. Era un babà con 5 euro per mangiare. Un primo e una bella impapata che pare l'uovo di papera, guarda qua, ove, ove di papera pare. Sai chi è che usa porchetta e sai che usa cucchiaio. Sai perché uso cucchiaio? Perché si vanno più assai, guardate qua, e mette a 3-4 volte, guardate qua. Mamma mia. E questa calamarata. Assaggiamo la fasolarella. Che è uno spettacolo. E poi l'uovo di papera l'ha già assaggiato. È ovvio. Mamma mia. E che sono sti cozzi? Voglio. Aspettiamo alla prossima puntata con 5 euro. Peppe di Napoli fanno prima e una papata. Un bacio.